Dwi am ddewis tair can Amgen Nadolig, a dwi'n mynd i gychwyn efo Ian Rush, Catrin Nadolig. Rwan oedd Ian Rush ar y CD a pelvis, a maen nhw'n be fyswn i ddisgrifio yn power pop. Ac un o'r pethau hefo Ian Rush, bob amser, tunes da. Felly Catrin Nadolig gen Ian Rush. Dwi'n aros am Catrin Nadolig. Yr ail gan dwi am ddewis ar y vinyl pink ydy Crack, Dolig Llawen, Hebdda Ti, ar pink vinyl punk rock. A'r trydydd can, a mae yna gysylltiad efo'r anrefn o fan hyn, mae Rhys wrth gwrs wedi gwneud trefniant o stwffiwch y Dolig. Felly dyna'r dair can Amgen Nadolig gen Mr Mwyn.